Ахьмадул-Хьаджи, نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله. Ассаламу Ӏалайкум, лераме махкахой, веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Лераме махкахой, вай тахана вовшахкхеттина ду беркате мажлисехь, тахана дин Дела хьадоьллуш ду, сийлахь долу Делан цӀа. Кху чохь цхьаьна дӀахӀоьттина жамаӀатца ламаз дан аьтто хир бу 3000 сов вахархочун. Кхузахь Къуръан Ӏамо аьтто хир болуш хьуьжар ю, божаршна а, зударшна а къаьстина хир йолуш. Ткъа иштта хӀара беркате мажлис тахана вовшахтохаран Ӏалашо ю, вай махкахь беркате белхаш хьалхарчу дийнахь дуьйна кхочушдеш хьайогӀуш йолу Нохчийн Республикан хьалхарчу президент, Россин турпалхо волу Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цӀарах йолу региональни юкъараллин фонда 20 шо кхачарна леррина. ХӀинца вай беркате мажлис дӀайолош маршаллин дош лур ду-кх вай лераме волчу Нохчийн Республикан мехкаден хьехамчи, Нохчийн Республикан муфти волу шайх Салахь-Хьаьжига. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай вовшахкхетар Дала шен дуьхьа дойла. Тахана вай кхузахь хьадоьллуш маьждиг ду. Мохк шорлуш бу. Тхуна кхузахь маьждиг ма дезара аьлла йолуш йолу меттиг, бахархоша дехар дина йолуш йолу меттиг. Цхьа а меттиг хӀан-хӀа аьлла доцуш, массо а меттехь Делан хӀусам еш, маьждиг деш, вай паччахь, вай мехкда Рамзан-Хьаьжа, вай мехкнана Амано-Хьаьжа, Дала шайна дика дина хиларх терра, массо а меттехь Делан хӀусамаш еш, хьуьжарш еш, нехан хьашташ кхочушдеш дӀабоьдуш беркате болх бу. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цӀарах йолуш йолу фонд кху шарахь 20 шо кхочуш аьлла, иштта и болх бу. Дала ницкъ ца белча, рицкъ ца делча, аьтто ца бича, оцу балхана билгал а ца ваьккхича, и дика белхаш балур болуш бац. Эзарнашкахь, эзарнашкахь нахана дика белхаш бар, маьждигаш дар, хьуьжарш яр, нах хьаьжцӀа ихийтар, гӀийлачарна, мискачарна хӀусамаш екъар, цомгуш болчарна орцах бовлар, дагардина бовр боцуш, дукха-баккхий белхаш бан а бина, беш лаьтташ а бу. Массо а бусалба нехан цӀарах даггара Дела реза хуьлда ала лаьа, Дала сагӀа дойла ала лаьа вай мехкаде, вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, массо а цо мел дина долуш долу Дала сагӀа дойла цунна, вай мехкнана Аймани-Хьаьжи, Дала къобал сагӀа дойла цунна, Дала шайн диканехь сов богӀийла уьш. Царна, вай махкана, вай массарна тӀебогӀуш болу бала, сингаттам, гӀайгӀа, лазар, питана, бух тухуш тӀебеанарг дӀаайбеш, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвеш, цуьнан доьзал Ӏалашбеш, вай мохк Ӏалашбеш, Украин-махкахь къахьоьгуш болу вай вежарий Ӏалашбеш, Дала къобал сагӀа дойла. Тахана хьадоьллуш долу хӀара маьждиг Делан дуьхьа дӀагӀорта ма лаьара аьлла, наха шайша къа а хьоьгуш, хаза онда болх бина лаьттачу меттехь хӀорш юкъахь биснера, кхидӀа шайга чекх ца даккхало, шайна гӀо дахьара аьлла, массо а хенахь шайша жоп даларх терра Делан къинхетамца беркате жоп а делла, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фонд ду, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хӀара маьждиг чекхдаьккхина, хаза дина, тадина, тахана хьадоьллуш ду-кх вай. Массеран хьегна долуш долу къа Дала къобал сагӀа дойла. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай мехкнана Аймани-Хьаьжи. Кхузахь маьждиг хьадиллина ца Ӏаш, кхин а хьайоьллуш шиъ хьуьжар ю. Веза хилла волчу Дала хӀара санна болуш болу дика белхаш де дийне мел долу сов болуш, хӀара момсарш ира а оьхуш, вай къоман барт хуьлуш. Вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вай барт хилар дикачу нахаца ван хаалахь, царах дӀакхеталахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо царах вацахь, царна тӀебогӀуш Делан къинхетамна кӀел нислур ву хьо. Дала шен къинхетамца ша реза волчу ийман чохь нисдойла вай. ХӀара маьждиг, Веза хилла волчу Дала ша хьахаварца нуьре дойла-кх хӀара маьждиг, массо а Делан хӀусамаш.